Hello bayarok so bahai tongmai norok khakhayo norok jotono kaham tongna hene channel katal phaike ke subscribe khei olo sele kanadi haike bayarok jung jotono saimano chini ke SF ni owner angkha chini takhuk ji ken debbarma haike bayarok bini YouTube samung khainai actor te actress eba bini team ni borok no bo bwswk par video bwswk rangri oborok saimana bagai video no poilai hoite paithak jora nai tongdi haike bayarok jung poila no saimanai lila no par video eba parma no bwswk rangri Padi hingke bayarok sung saima lainai chini dhara jiken lila no par video bwswk rangri haike kaisa interview o sama tongo bo lila no par video 3000 ke riu hinsa padi hingka a video clips no bo sung nai nayana lila no hingke 3000 khirbo par video ke rata te aboni pore ke sung saiman nai Bishal hamari monisha te sahil sungna ke bwswk ke ri abo sung tabuk saima lainai tau Bishal hamari ke 1500 tai rok no hingke haike bayarok abon pore sung saimanai KSF o katal actor te actress no par dewo eba par video bwswk rang jak phari obobo sung khanawi nai leona ani go ketal rogle ke pasoro ta par day ya par videos haike bayarok chini takhuk jiken bini KSF timo samung khlainai rokno bwswk rangri tabuk saima khana haike bayarok kha khlai norok mo video no chaja kana hene haike bayarok tumung no norok mo video no chaja ki tong haengke 300 ta like supung redi video no poilani hoita paithak jora nai toma bagai bele bele ke hambai video no chaja khe like khedi comment khedi te share khaina ta pongdi te ke ba no Instagram te Facebook rok follow khaina musung bi tong haengke Instagram te Facebook ni link description ro jak tongo hambai jotono no haino hai next video malai penai so jotono kaham kurung tongdi bye